Médiku espesialista sira hahú halo estudu ba bebé feto ida ne'ebé moris ho má formasaun iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Bebé feto ida ne'ebé foin lalais ne'e moris iha sala maternidade Hospital Nasionál Guido Valadares, no kontinua halo tratamentu iha sala unidade perinatolojia, tanba bebé feto ne'e moris ho malformasaun. Ho problema ne'ebé bebé ne'e enfrenta, maka daudaun ne'e médiku espesialista sira hahú halo estudu ba bebé nia moras, hodi foti desizaun atu kontinua ba halo tratamentu iha rai-liur, ka halo de'it tratamentu konservasaun iha Hospital Nasionál. Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes hatete, atu transfere pasiente ida ba rai-liur, pasiente ne'e tenke prenxe kritéria, hanesan pasiente ne'e ba halo tratamentu atu moris naruk, ka estende de'it nia moris. Bazeia ba relatóriu sira husi médiku espesialista sira katak nia kakutak hanesan ita ema normál lae. Nia kakutak ne'e bee de'it mak iha laran, hydroanencephalic. Nia órgaun sira seluk mós balu iha malformasaun. Iha nia fuan mós la normál, matan mós sorin la iha. No kondisaun sira seluk ne'e literalmente no pratikamente tantu iha Europa ou Amérika, nia tratamentu ne'e dala barak ne'e conservative treatment. Espesialista sira sei diskute, mas posibilidade boot kuandu atu diskute, hodi lori ba junta médika atu diskute, tanba prosesu ne'e la'ós agora deside tenke bá, tenke la'o tuir nia prosesu normál. Iha indikasaun, prenxe kritériu duni atu lori ba junta médika ka lae. Sira haree katak kuandu la iha kritériu, entaun sira la presiza lori ba junta médika hodi diskute. To'o iha junta médika, mak junta médika diskute, haree katak ida-ne'ebá ita atu halo saida. Karik haruka ba liur atu halo saida. Ba liur ne'e atu halo tindakan ruma bazeia ba nia moras ne'e, nia survival rate ne'e, nia bele moris naruk ka lae. Ou ita estende nia sofrimentu de'it. Sei tetu buat aspetu barak. Tanba ita haruka ema ida, pasiente ida, kualkér ba rai-liur ne'e, ita tenke espeta katak nia hetan rezultadu di'ak, bele moris naruk, at least kritériu ne'e, bele more than 5 years. Diretór Vidal de Jesus esplika, bebé moris ho malformasaun nia kauza ne'e iha fatór barak, hanesan iha prosesu dezenvolvimentu órgaun, inan dala ruma la kuidadu no la kontrola, no mós bele mai husi fatór jenétika. Labarik sira bebé iha prosesu formasaun ba iha órgaun, nia ladún kuidadu, la kontrola antenatal care, pode ser ne'e hotu. Fatores barak, multifatoriál. Fatores genétikus mós bele prodús, i liuliu nia inan ne'e durante isin-rua, ladún kontrola halo di'ak, la deskansa halo di'ak, ladún han, konsumu han ne'ebé saudavel, la bá kontrola iha sentru saúde ne'ebé besik, hodi halo detesaun sedu. Prontu, malformasaun sira moris mai hanesan ne'e ne'e, kondisaun sira-ne'e, ita tenke ANC, terminolojia ANC ne'e tenke, inan sira isin-rua ne'e tenke hakbesik an ba fasilidade saúde sira. Bebé feto ne'e hahú baixa iha unidade perinatolojia husi loron 19 fulan Fevereiru tinan ne'e to'o agora hodi halo tratamentu ba moras ne'ebé nia enfrenta. Dilma Suzeti, GMN.